Hadian ki kubor ki baktik ia ke jumut jeng perkhat jong ki bobun ki nong song snong hakini si ki bamenta na ke jengmi ki kenrum kenram bat ki jengja ki bakta i ki nong song snong ke jelahi berakowei tu mentang ini pai pat sipor saka kubor kaban penjat hat ia ke jumut jeng perkhat jong ki bobun kani ke kubor ka ba hasatlak perthei ki semyaka bakade ka atiar ba banwan ra ia ke sukasan hadian ke jengi kenat bat ki jengile ki beserkai kani gri ke kubor sepang ke jeng pen kre jong wei kai tor u bapa jong ka bri nyu trap ban pelat pet ba ya ka wei ke Jingrwai Shen ha ke si ki banwan haswa ban pelat ya kani ke Jingrwai u PCN u la yo lat ban ya kren bat u sipor u balabatai helor ke jeng pen bet pen biang ya kani ke Jingrwai bat ya ka Thup Jingrwai ka ba on sepelat hadian Hakini kata yo ke kenhun jengi kala let ya kendo yo kaitor ubala I bah katem kapot bat karwai ka siaw ubasa aga shnong jayau apalan sunalian hasilong bat uta udai uba Maxter Warjri udai kaitor ubala sedang manrwai nado udang kam kena agarta kata nado gisnam syajar kendai spa prapusau shaneng bat hado menta ula penmi ya bon Tylli ki Jingrwai rengkat bat ki music video Paidbah baka jing stang jong ha engkong ka kre kisnam badang kisnam proposal di pengadang kena ba ngabat itu itu di ngatai itu liet manfusan ding do be iwe menjoi jatulsan ting ya stang ban ya form itu ka di kan hunten ya di kena ya ruai one way di concert ni kong isdang ai hang po rasam thia nang yeret phar kisnam mar wana red yu man fulsan ni kena ba ti ni ruai yang tati dan iwe ni ba kirang ba ki i bang ni ruai kata ko performance ni ka kala great impact ha ka por ti khot ini we concert po Central Library na ko 17 October 1984 Kanyo te Oktober 1984 di Wai tu. Nang tu ngi sasdang berwai keleng. Te dalang bagi man pulsan badi jantelsan nang tai rap ai men ju iru keteng television taru ila em dan show ngi ne ila ngaya ila le ashwa jungi. Te itai lom ke ikinda baya mentor mo bagai tingi kumo bani kai Jingrwai. Te nang tu sasdang berwai keleng. Dia buat pak ni ya ni lah kacang liti ban fusan tu lah agak jing pulih sport ya pulih na pulih saya syangkan ben nak kipor mo is jangan saya marwai lo nak kipor rapsa dia tu dah hadian bon senam ke jeng yat lenti jeng u ku mukaitor marwai nado ki kendiat senam balala uba Maxter Warjri ula danru ke kenhun tem bat kiuru haki babon girensan nga stang ban form no parking na kajong kenhon ispon nya dan nga ba itai we palo sangai roja antai wan siwi wan shan tingya senga ni shu seng untuk nya paya ai kerteng
They betem based on Wan Shan they betem bat we ka ban keteng politics. Dengan ban politics they Roger shitem freelance drama tu kupor. Dia bat Jared betem kita politics si. Dia ni form gini ka kenhun jengi. Senam Hajar 2014. Ni sedang practice. Dia ada pak untuk yang ban ai kerteng te ki ai ada kerteng. Maxter Warjri and the band Sin kala khamang. Galong kam kai ga pangrai kanya. Ni hadir pat nang tu pat ni sange swangi persamban sedang segi original. Ni penmi ki Jingrwai original untuk ni lagi videos. Ingkang ni penmi atau ka Jingrwai Jingrwai bagi dia ballad for you. Dan drum Roger Wan Shan tata session tu kipol pai Jared ham di pulih nak siapa ni kena Andrew Rani dan kita dia kata Jingrwai ke Jingrwai ke bagi atai ke first single jengi hari lost in flames and smoke drowning your wonder. Let us walk again down the ancient street of cobbled memories and dreams, footprints etching stones for all to see. As I kiss the lonely tears, as I sigh away your fears, as I whisper in your ear, you are the best to me. Hadian bon snam bawa Maxter Warjri ula penmi ki Jingrwai batang marwai. Henry hagen ga kenti mau rengkat bat ki wede ki kaitor kila thauru ya bon teli ki Jingrwai hagak tian khasi bat English. Ban penmi sendan ga Thup Jingrwai ka badan prateli ki Jingrwai. Bat ka kerteng jogan ga Thup Jingrwai ka day the time. So deeply, I'm not tired of you. Even when you left me bleeding, Look at me again. Look at me and not your armor. Hold your far beyond us. we are human now. Bas dang ini si Rai kadang ni Rai perform hasil ni Rai. Te kalong kan balance ang kinong snap kan. Kidon kiwi ki beriu na kiwi ki bas snap kan snap ki Rai kadang ni kiwi ki jai beriu ki ba start bas snap ki Rai jung imo kiwi ki jai beriu. Ni ko ban capture lang ki kinong snap ng pet. Te ka Rai kasi hawa ka dikawai ni ka katian kasi ka dikawai ka ba ka bangi Bu Ahmad Hagen ga Thup Jingrwai ka badan prateli ki Jingrwai. Ban penslur bat kentiau langi ki wede ki para kaitor kanegari khasi jantia. Uba Maxter Warjri ula lumru ya ki katto kani Jingrwai baniar rwai lang haki katto kani Jingrwai ki badan hagen ga Thup. Lay down dying, tear down all the veil. Look for real beneath the surface. Feel the child within you. We are human. Ang ni album la collaborate kat tu kan ni Jingrwai. We di perlu jangan bala ya. Sebab Islam hai kong elerin ding do. I tahu itu Jingrwai keteng human. Dia hari ni human dan feature ya we Jingrwai bilang pangs im. Nanti we bat mai pat niki this hari ni generation mata bilang mai ting Elsa. Dia Elsa Rambai. Ini dan buat ka penhun soul groove bagi peminta.
te ka jumut ban khot ikini ka longkop I alien di blast dem nu lampang ro di ni na wai blam sang pam ta te sai Elsa pa ibang thamai te nga kwa ban kata ka di ka jumut ban dan mata ni ka album tear down all the veil. Look for real beneath the surface. Feel the child within you. We are human. kadang sa ko jura ka teng mensim chatrang ka taro ka di bakran ya ka shpang ka jing im ka culture jang I khasi kan kuno ki ni em chwa ka ru andai thai kuno baki ni ki mo ka jing pertashnong ka jing mo ka kuno ushanrang khasi ru ka jing dan menta jong kra ushanrang khasi ka imlang salang ke bangi pet ta ka mens ka kan mensim chatrang kam shong ya tang ha ka mensim chatrang kam shong ru tang hum shonrang dai ka shong it ha wei po brio nya wei brio kata benang ka khan ka jinglong shlur ka khan ka karanya ka jinglong bakloi ban IT kata ko binta ta ka kanda ta sim chatrang ti kadang so wijura ka bangi krangi kan Thup ka album ka de ka katengga kunst im ka bangi herwa po ka hakten parang yang OST mo bakan Thup ka film kasi ni film kasi katengga hor tingi ai pantalang ni jurwa OST kam OST ki beri kun sutu ba ka de ka original mo soundtrack OST ka ba ki film ki pan man tap ha ka tu kan film ka ya jom di ban playback ka di OST ka di original soundtrack ta ka tu movie Naki pratalik Jingrwai kila dan ru katto kane ki bala Paidbah ha YouTube bat ki wedi ki rensan social media. Kawai ni Jingrwai English ke bala ai kerteng New Day la shimti ban pen sapriang bat penyat yo ru daga vivo. Kabaju penyat yo ya ki wedi ki Jingrwai jong ki kaitor bat ki kenhon tem na risep ni. And I'm not gonna waste 1 minute, come what may. I'll close my eyes and I thank you for your grace. I realize how you love me in every way. No, I'm not gonna stop. I'm gonna praise. I'll lift your name. Your joy is full. You're in control. 'Cause you give me more than I dream of. You save me, keeping it there in your heart. Vivo kadika kenca ka kalam ka brand ka ba promote at same kali ba promote ki independent artist at the same time also for community ki international well known artists internationally ki video mostly ki fa makan market kan Vivo to promote the video through Vivo ba kambon hi and page baro kha hi kan page nadu ki ni fan page ki ban ki Maroon 5 fan page ko
Taylor Swift baru hat gitu kan ini video ke release nih kia be tu video tengah thai ketika video bang nak le ketika the new day ni le ketika di ka penyat ka bibu ka respon ka slow tambah kaya because ka kan bampor bahkan generate kan tambah agak kan sayu kan biu Kumba kalong menta hadian belada pelat Paidbah iki katto gani ke Jingrwai nagani ka Thup lengba ki rensan social media. Uba Maxter Warjri rengkat ka kenhun jung Shen kin sa pelat Paidbah sa ka way pat ke Jingrwai ka bethamai ya ka bala ai kerteng the dream. She wakes up with a morning breeze. She doesn't see what's been hidden in her deep sleep. As she sleeps